Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması epiñizni can-yürekten selâmlayım ve birinciden aşıqam sizge haber etmege, bugün bizde qısmet olsa özgün bir yayın olacaq, onıñ içün yerleşiñiz oñaytlıca, men ise sizlerni musafirlerimiznen tanış eteyim. Bugün bizim musafirimiz belli Sefa çalğı taqımı ve Sefa çalğı taqımı bir özü degil, olar acayip musafirlerinen keldiler. Çalğı taqımınıñ reberi Ablây ağa Aledinov bugün bizlernen beraber ve Ablây ağa mahsus bu yayın içün davet etti, bilmeyim, halqımıznıñ efsanesi mümkün aytmağa. Enver ağa Kamburov, hoş keldiñiz, Enver ağa, studiyamızğa. Ve Dilâver ağa Zekirya bugün bizlernen beraber ve böyle esli-başlı ustalarnen yanaşa oturacaq bizde Arzı Aledinova. Mına böyle nesiller bağı bugün bizim yayınımızda ve Ablây ağa endi Sefa çalğı taqımınıñ iştirakçilerinen tanış eteyik. Demek, davulda bizde Mustafa Teyfukov, darede Suleyman Osmanov, Ernest Ceparov klaviş aletinde, Lenur Zekirya akkordeon ve Riza Zekirya klarnet ustası. Qıymetli dostlar, işte yayınımıznı daa bir hususiyeti bar, bugün bizde ziyadece ava nağmeler olacaq, doğrumı, Ablây ağa? Doğru. Siz mahsus, işte öyle oldı, bugün bizde bir çoq yır ustaları, e, bu yerde. Doğru. Çoq laflar ola, bizim halq milliy türkülerimiz aqqında, yırlarımız, instrumental muzıkamız aqqında. Biz bugün çoqça diqqat ettik eskili, ağır türkülerge, manalı yırlarğa, bizim halqımızın çeşit taraftan körsetken yırlarnı azırlap keldik. Mına olarnı bugün icra etecemiz. Ve keliñiz endi birden, işte, vaqıtnı sozmay, birinci yırğa keçeyik. On birinci aylarda Ablây ağanıñ icrasında yañğıraycaq, bu demek öyle yırlardan, e? E, bu yır ne aqqında? Bu bir efsane kibik yır. Bizim halqımız evel vaqıtı Birinci sıqıntılarğa qalğan vaqtında mecbur oldılar Qırım toprağından köçip kitmege. Amma köçip kitmeye de çoq fırsatları yoq edi, onıñ içün bir qaç qorantalar özleri gemi yasap, Türkiye tarafqa Qara deñiz yalısından keçip kitmeye areket ettiler, amma Bir ziddiyet alğa qalıp, Bosfor prolivinden, Gibraltar prolivinden, Sredizemnıy more, ondan soñ okeanğa çıqıp kiteler de, on bir ay yalıda çoq horluq körip, on birinci aylarında körüldi dağler, böyle sözleri bar. Qara topraqnı köreler de, o aqqında bu yır. Keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında on birinci aylarda. On birinci aylarında Köründi dağlar. Aman, menim de ğarip aneçigim. Ah çekip ağlayım. Anyada menim nazlı. ğarip Ah çekip ağlar. Evimizin ambarında Borçqa da deseñ tapılmaz aman. Tayfaları tatlı yuqudan ile Oyup oyanma. Tayfaları tatlı yuxudan ile Oyup oyanma. Ah silâhi dostlar, silâhi aman. Ne medet silahı Evelden ğarip edim. Şimdi gene silahı. Kene yeşillendi dağlar, Kene yeşillendi dağlar. Yüzüm güler, kalbim ağlar, Yüzüm güler, kalbim ağlar. Qarlar yağa sepe sepe, Qarlar yağa sepe sepe, Qulağında altın küpe, Qulağında. Ağlar, yüregimde iridi yağlar, Yüregimde iridi yağlar. On birinci aylarda yañğıradı bizde Ablâğa añlağanıma köre bağlaması da oldı, e? Kene yeşillendi dağlar. Endi ağırlıqtan soñ yahşı yaşayış körgeniñ aqqında bile şeñ bir yır. Ve Enver ağa Kamburov bugün bizlernen beraber. Enver ağa, işte, Kamburov ne yapa şimdi, nenen oğraşa? Çalğınen oğraşam, ne olacaq? Kene de çalğınen. Çalğıcı çalğınen oğraşa. Ve Enver ağa, nasıl yırnı bugün siz icra eteceksiz? Bugün eskili folklor türkülerinden Ep ağaçlar yeşillendi. O türkü bizde eki variantta. Birinci variantı gene aldı Ğam beni dep yırlaylar. No, bizim tarafta, o yaqta, Bağçasaray taraflarında, Özenbaş, Kökközde anda başqa türlü yırlaylar. Ep ağaçlar yeşillendi dep yırlaylar. Onıñ içün men şimdi ana özümizniñ variantını yırlaycam, Ep ağaçlar yeşillendi. Bu, demek, Kene aldı ğam beni ve bu, bu aynı bir yırmı? E, o, yır melodiyası bir. A, sözleri? Sözleri, Beyitleri sadece başqa. Başqa. Başqa türlü. Qıraatı bir, sözleri, beyitleri başqa. Em bu, mına, Enver ağa yırlaycaq, yırlağan beyitleri asıl yırlanmadı Desek de yañılmamız, endi unutılmağa başlağan beyitlerinden. Aha, pek siyrek yırlana edi, e, bu endi? Yırlamaylar onı. Ğam beni dep yırlaylar. Aha. Biz tarafnıñ mına bunı yırlamaylar. Onıñ içün onı ebet halqqa yırlap. Elbet, mıtlaqa onı yırlap qaldırmağa kerek ve Enver ağa Kamburov bugün bu yırnı icra etecek. Keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar. Ep ağaçlar Yeşillendi. Yapraçığı suya endi. Kel, qayıqçı, Gondur da beni, amanım, aman. Eski da dertler tazelendi. Kel, kel, tabilim, ya dost. Kel, qayıqçı, gondur da beni, amanım, aman. Eski da dertler Tazelendi. Kel, kel, tabilim, ya dost. Yanan ağlar, yanan ağlar. Yar içinden ayrılan ağlar. Eki de baş bir yastıqta amanım, aman. Evelden. Uyanan aqlim, Kel, kel, tabilim, ya dost. Eki de boş bir yastıqta amanım, aman. Evelden uyanan aqlim, Kel, kel, tabilim, ya dost. Aya da baq, yıldız ay baq. Saçı da beyaz, qunduz ay baq. Ep güzeller pay-paydan olmuş, amanım, aman. Bana da qalan husuza baq, Kel, kel, tabilim, ya dost. Ep güzeller pay-paydan olmuş, amanım, aman. Bana da qalan husuza baq, Kel, kel, tabilim, ya dost. Saba erte qalqtım, çantama baqtım, Ağlaya sızlaya boynuma taqtım. Anayı babayı yola bıraqtım. Yazımız böyle yazılmış, yanar giderim. Anayı babayı yola bıraqtım. Yazımız böyle yazılmış, yanar giderim. Ketir anam, ketir, elin öpeyim. Emdiki sütlerin. Ellerimi eda eteyim. Ben giderim uzaqlara, belki qaytalmam. Yazımız öyle yazılmış, yanar giderim. Ben giderim uzaqlara, belki qaytalmam. Yazımız öyle yazılmış, yanar giderim. Şahyar içinde yaralı çoqtur, Kelme, doqtur, kelme, çaresi yoqtur. Bir Allahtan başqa kimsemiz yoqtur. Yazımız böyle yazılmış, yanar giderik. Bir Allahtan başqa kimsemiz yoqtur. Yazımız böyle yazılmış, yanar giderik. Ep ağaçlar ve bağlaması çantam oldı, e, bizde. Avli ağa, men bilem, siz Enver ağanen, işte, beraberlikte bir çoq yıllar devamında çaldıñız. Enver ağanıñ qolunda çalğan edik, ösken edik. E, işte, mına, öyle, siz, siziñ fikriñizce, Enver ağanıñ sırı nede edi? Mına, bugün de icra etti, menim fikrimce, bilmeyim, bu başqa bir usul, belki de. Bu yırlarnı böyle icra etmesi. Sırı nede, siz tüşünmediñiz bu aqta? Tüşündim, ne içün? Obayatelnost artista degen böyle bir belgi bar. Bu, mına Enver ağa ayırda u taraftan mına küçlü. Adamların yırlağanda yaş vaqtında ayırda adamların özüne pek celp ete edi. Diñlete edi. Mına toyda bizim qolunda çalğan vaqtımızda diñlemegen adamlar da Enver ağa çıqıp yırlamağa başlağanda lafını toqtatıp diñley ediler. Ve qıymetli dostlar, biz işte aytıp keçken edik yayınımıznıñ başında, bugün ziyadece yır, ava, nağmeler bizde olacaq. Nevbette Sefa haytarması. Bu, Ablâ ağa, bir popuri, e, añlağanıma köre. Siz mahsus bu yayın içün azırladıñız? Mahsus bu yayın içine, içün azırladıq. Soñ şu popuriyniñ içine de, qaytarma popuriyniñ içine Enver ağam yazğan edi bir vaqıtte. Birinci özü çalıp başlağan edi. Em bir meraqlı çalğı usulından truba çala edi o vaqıtte, yaş vaqtında. Frulatta işletip Trubanı tırıldatıp çal, Enver, dey ediler. O da tırıldata edi soñ. Biz de onı körsetmege areket eterik şimdi. Keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar. İşte, Enver ağanıñ, Kamburovnıñ sırlarını biz endi yavaş-yavaş açmağa başlaymız. Bayağı şeñlendik, qıymetli dostlar. Endi kene de yayınımıznı devam etemiz ve bugün bizde bir çoq nesil temsil etilgen ve Dilâver ağa Zekirya bizlernen beraber. Dilâver ağa, soñ siz nasıl qıymet kesesiz işte şimdiki yaş ustalarımızğa? Çoq yerde aytıla o, yaş ustalar eskilşilerden pek ögrenmeye, oğraşmaya, aytmaya pek tırışmaylar. Bir kimse soramay, belki onıñ içün de işte sorağan, diñlemege istegen insan yoq, onıñ içün de belki kerekmey çalmağa. Ne içün? Qartlar, qartlar sımarlaydır ebet onı. Qartlar. Qartlar sımarlaylar, Tek qartlar olarnıñ sımarlay, ne elinden içün? kelmegen şey çoq balalarnıñ. Ne içündir, Tırışmaylar. e, ne içündir işte tek büyük nesilimiz o yırlarnı saqlap qalmaqta. Bilmem ne içün öyle oldı, lâkin biz bahtlı mız bugün yayınımız devamında ve Dilâver ağa Zekirya bugün bizlerge Hasta göñlüm ve Fındıqçı Bağlaması fındıqçı olacaq, doğrumı? E. Hasta göñlüm bu, böyle qıyın yırlardan ğaliba, e? Ağır türkü edi. Ne içün siz onı sayladıñız, Levra ağa? No, begenem o türküyi. Rametli Era Erecepova yırlay edi onı. Pek çoq. Mende zapisleri bar edi. Ögrengendik işte, toylarda aytıp yüre edik. O vaqıtta em çoq sımarlana edi o yırlar. Zalda men administrator Özbekkontsertte çalışa edim da. Zal Sverdlovda qaçan qoydılar endi, ölsün. Bu hasta göñlüm yavaşçıqtan özü yırlay. İmенно özü yırlağanını qoydılar. No, biz qoydıq edi. Ne qadar anday oldı, hasta göñlüm çalındı anda. Ve, qıymetli dostlar, bugün bu yır Dilâver ağanıñ icrasında yañğıracaq, keliñiz, diñleyik. Hasta göñlüm yatmaq ister. Güzel seniñ qızıña. Bu güzel keçer senden. Soñ kelirsiñ sözüme. Ağlatma yâre, sen dostuñnı Duşmanlarım külmesin. Hasta göñlüm işte külme. Bundan kimse bilmez. Yüregim parça da parça. Üstü örtük körünmez. Ağlatma, yarem. Sen dostumnı Duşmanlarıñ külmesin. Men bir fındıqçı, aman Alla, fındıq satarım. Men bir fındıqçı, aman Alla, fındıq satarım. Fındıq satıp, rakı alıp, öyle de bir oynarım, öyle de bir oynarım. Aman, aman, fındıqçı, elleri badem, qaşları qalem. Fındığı napmalı, çıqır-pıqır qırmalı, güzelleri napmalı, sıqıp-sıqıp sarmalı, sardıqça napmalı, orasını çalğıcıdan sormalı, orasını çalğıcıdan sormalı. Men bir olmaycaq, aman Alla, fındıq satarım. Men bir fındıq, aman Alla, fındıq satarım. Fındıq satıp, rakı alıp, öyle de bir oynarım, öyle de bir oynarım. Aman, aman, fındıqçı, elleri badem, qaşları qalem, fındığı napmalı, çıqır-pıqır qırmalı, güzelleri napmalı, sıqıp-sıqıp sarmalı, sardıqça napmalı, orasını çalğıcıdan sormalı, orasını çalğıcıdan sormalı. Opa! Diñledik Dilâver ağanı, qıymetli dostlar, men endi aytıp keçtim, bir qaç nesil bugün bizlerde mında ve Arzı Aledinova, Ablây ağa, bu siziñ qızıñız. Endi siziñ ocañız bu yerde, siz özüñiz, endi qızıñız sizden ögrene. Demek, mümkün aytmağa, üç nesil birden bir yayınımızda. Ve biz ayttıq, zemaneviy ustalar. Men eminim, şimdiki ustalarnıñ ustalığı pek büyük seviyede. Ve mına bu eski yırlarnıñ icra etilmesi, işte, bu, bilmeyim, pek pıtraqlı bir şey. Ne içün icra etilmey? Çünki bir kimse ısmarlamay. Lâkin men bilem, olarnı icra etmege bilgen. Em de istegen, sevgen insanlar bar. Mına Arzı istek ile ögrenemi işte bizim halq yırları? Siz endi köresiz, siziñ közüñiz ögünde öse bala. Men endi deha etip mına türkü ögretem dep aytsam bu yañlış. Özü avesligi bar. Özünde meraq bar, doğrumı? Özünde öyle aveslik bar. Em bizim yaşlarda şimdi böyle aveskârlar çoqlaştı. Allağa biñ şükür. Mına Tatlı ses proyektinde köremiz, pek istidatlı yaş balalar, qızçıqlar, oğlançıqlar çıqalar. Pek eskili yırların keregi kibi icra eteler. Onıñ içün eminim ki, bizim halq muzıkamız, yırlarımız bu ile tiklenir, yoqalmaz, coyulmaz. Çünki mına körülip tura, soñğı üç-dört yılda ayırda yaşlar arasında, ösip kelgen ösmürler arasında bile bizim muzıkamızğa diqqat peyda oldı. Ve Arzını şimdi biz diñleycemiz, qıymetli dostlar. Arzı Alidinova, onıñ icrasında halq yırımız Topuzlı şalım. Buyur, Arzı. Qıymetli dostlar, Yırla sazım programması, biz yavaş-yavaş, işte, yayınımıznıñ soñuna kelip yetip keldimiz ve Sefa çalğı taqımı bugün bizim musafirlerimiz edi. Onıñ reberi Ablây ağa Aledinov. Büyükten-büyük teşekkürler, Ablây ağa. Er bir ustağa ayrıca, elbette, bizim esli-başlı ustalarımızğa, Enver ağağa, Dilâver ağağa ayrıca büyükten-büyük teşekkürler. Belki seyirciler o taraftan körmedirler, lâkin bu büyükten-büyük cesürlik, böyle yayında iştirak etmek ve bundan da ğayrı daa yırlamaq. Ve Arzığa da ayrı teşekkürler, bilmeyim, belki mına bu yayın Arzınıñ hatırasında qalır, böyle belli insanlarnen beraber icra etti bir yayınımızda. Qıymetli dostlar, sizge ise teşekkürler bizlerni daima seyir etkeniñiz içün ve emin oluñız, ileride daa da meraqlı olur ve biz daima sizlerni meraqlı insanlarnen tanış etmege tırışarıq. Ablâyğa ne aytmağa ister ediñiz seyircilerimizge yayınımıznıñ soñunda? Buyurıñız. Seyircilerimizge birinci sağlıq tilemege isteyim. Soñ, mına, biz çalğıcılar siziñ hızmetiñizge azırmız. Toylarda iştirak etip, siziñ toylarıñıznı yaraştırmağa azırmız. Bizim halqımız evelden şeñ olıp kelgen, şeñ de ömür keçire. Bizde er vaqıt toy merasimleri olsun, bayramlar olsun, çalğı taqımları çalıp, bir garmoşkanen toy keçirmegen bir halqımız bar. Onıñ içün biz siziñ hızmetiñizge azırmız. Bizim yaşlarımız mına ögrenmege areket eteler. Esli-başlı adamlarımız da bilgenini körsetmeye, bizlerge bermeye areket eteler, qızğanmaylar. O, mına, böyleliknen bizim halqımız şeñ-şeramet öz devletinde, özümizniñ toprağımızda ömür keçirer dep eminmiz. Acayip sözler. Sağ oluñız, qıymetli dostlar. Biz sağlıqlaşmağa mecburmız ve qısmet olsa bir aftadan soñra kene de körüşerik. Biz ile oluñız.